Mwtai kwthar. Pailaliya. Bangwi. Kokborok Mansini bagwi bwswk jorani simi norok ma hai khe. Phaidi chwng 6ta ni simi phaimani, chwng mai mui chaya kheno chwng oro achuk. Mairok. Mairok chajak kho chwng phaini kunu 6ta phung ai kheno chwng phaikha oro. Tabuk jora bo bahai message rok phaikha? Takswk jora kunu message phaiya kho chini thani. Tini mohai lahar kasujakmani jaga tini. Wngkha Seswa. Seswa. Ompi area digi ta. Tai norok mohai khe lama kasujakmani Ompi RD block ni bisingo kunu jaga rok kasujak? Tuiduo kaisa kasujak na. O lahar kasumungo kuno norokni kebengmung rok phada phai? Tak jora twi phaiya kho. Tabuk jora twi phaiya kho. Mohai kebengmung rok phaikha hwnkhe norokni bisingtwi bo bahai choba rok choli? Chwng kebengmung phaiya phano chwng haino tongnai oro. Chwng jeswk maya sak, chwng message maya sak chwng oro konorya. Message man phano chwng tak jora twi thangnai o bo chwng sajago, mohai kheno rwnai rwnai hinwi sajago. Ta phano tak